sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat debat menulis kemampuan remisi denda Kak. Udah mulai kita dan juga masalah su bolot don isi bulan nama imana mah biaya sudi terus ini mah berarti Masalah nama tadi moloon naga beda dua mang kan naga beda dua don waeng molo beda dua di mana nah udah ke posisinya lagi pengantin dope artinya mulai ikuti dosa untuk niamangi mendaftar di mana tuh persatuan ini berarti posisi di mana dan berkeluarga dope pe julu saat ada nago terpas-pas aset adok berkeluarga jarang pola tong bentuk terbeda tuh persau tahun ini nih ala itu tuh ala ngaruh perwakilan di mana di si bapak udana do bapak tuana di hutai tuh bapak udana do tengi dapat nado bapak tuanon bapak udana pe nggak mendaftar tuh daftar ngamar dong sahuta ido tersono namang HP salilingon si pangulion di Saktar do. Sementara bapak undana di Sidik Kalang. Tarsongo ni mana noeng? Dang na di tadi pada purwi. Dah. Makanya jule baboto hot to STM. Mau lu arang dong itu tuh. Setawi maju amang. Sebenarnya ngata bahason molo taringok tu sidang taringok tu nama mangala jual lo taron jual lo beda konsep ni nakaning dibahas bahasa adong bahasa istilah songon nero ni hala amang si bluher pinjam alaman itu asa sahak dirang-rangi tu STMon molo taringok tu jala jual lo taron jual mungkin nakaning kita sudah nggak sudah memahami tersongon dia do arti bahasai jalak jual lo tarun jual konsep nga beda dang tu si betong amang patan setabi berarti gua riulau ini tetak do gua riulau ini berarti dia lap jual molotong do sudah nama kasuton para anak mabeyai para anak itu tong masuk tuh sawati jo gabe melenceng dia sono damang nak ngau patorang ikan jadi di ulau ni asare boto kamu gabe perboru mah mengadupun tu bagasna ala huruk nakong di jalo do haron nasida di jalo molo nani do komune nakong ani molo gabe contoh si tobol doi totu kan para anak do mengadupun tu bagas ni perboru daong gawe perboru do mangadupun ana nama mijam do nasida jika gawe hasuhuto do mabelakangi jauh bolon dapat do dibuat temu nungaing poinnya di sini nama ngulahon tong do para anak nasida do nama ngulahon alame mijam alama magwarna ibenor di tomu do tong udah hulana molo nakang molo stobol de mana dang di tomu di sini dak kay tomu halak boruna nasida do di jodoh ni bagasna anggo daong lebih mangadu bagasna do perburu di jalo do haroron nasida alai memang soalnya do konela mang royal sinaga nakingan jolo di bade persetebian mangido ado laki tu mersetebi tu arajani huta do luati halakina nama mijam alaman jadi gabi jabui seolah-olah jabuni halaki mah jabuni marga marbu pada saat itu tomu halaki do hula-hulana apa perjabui do di jalo do hula-hulana halaki do namang ulahon selu nama rabuni do dang nagabe si hobbing namang ulahon ido maksud penakengana nama lo gabe mau nakeng kan di judul naon sesuai do nggak pasti mau di sini kau ngani mana naro on gabe naro tong perboru nang pe alaman di perboru ido tong beda na ale di dok mati kini mamijam mahami jalaman dan mamijam alaman mah ale mau lo guarni ulau ni dang gabe nasi tau bola tong dang ngai perburu makarungi tong do para anak nama menedia husudi ada di alaman di perburu daun itu berarti dang taruju dang ahat tong berarti tong do su bolon tong bulan nama para anak do berarti Ido, tonggo taruh jual
warna mo di parboru alai di tongani alaman ni nasida du laun iban naga hata di paranak na kung mamijam jebu mamijam alaman idok di hata akon ditikina mangeleki dia elek do nasida pagi-pagi i kalau saya marsi buhay du di badis sih tapi harusnya mau resto boleh mana kadang marsi buhay itu Kita biar kadang mak pendapat nak. Ada orang cerita bedongan ya anak kau suku nak kengi banda palang patak kasih banda ubigi nak konsan amang si Royal Sinaga dang adong memang mulu istilah awi itu nak patak kas puasa adong istilah hata memijam alamanon ya lana jarang lu bini ge jalaiba nganion nenga dan ikut kelas sehari itu behuber adong padohan nasongon biasanya memang bamolo taruh jual alat jual idot tuh tapi on adong hata memijam alaman kalau di sini nak kong nani kupatak sama Apa amang menalu baru pe kuboto dong meminjam alaman amang. Jadi istilahnya bahasa dong gebe dong hata meminjam alaman mulu halaki do namang ulau. Jadi baru pe kuboto dong hata meminjam alaman amang menalu. Terus iro nasong nak iya jadi apa yang nakongkan na sangono damang kupat orang do bayo tinggal maite do semata wayang dijuluni hala amang do sapi belga jala memang nanela no petong do sen hami artinya mangala pariban dari mana dan kadung tersonima jika bitulang na tong nungang nama kesutun non alai tetak nasi na mangula kon dia laman itulang nama alai marbum mana mangula kon dang gabi hula-hula na mangula kon etong tu pariban na mana alai dang kadung dang paribat kadung mulai kelengo sa dulu di doli jalan laki tepatnya dulu di pion di juluni bedo sampai mangoli di binoto do perjalanan na cuman naga bisuku-suku dia nak kongalana mulai tuwi bahwa ni do hubigi ya di hatahon memijam alama mahami raja nami ni na marbud detong tikini na mangulahon nasida do kalau di situ suku-suku ku ada kya hubigi istilah kalau di seheli ima sa sedarion ido bana pala patakas nak yama Jadi molo songonau mananggapi songon suku-sukun nakaning ipatorak kamu amang ulauni di inganan di parburu alay namang ulaon marbun para anak kani dono aeng jadi nadihutai jadi suku-suku ko memang aka nasida marbuni na marungat tubu maju huruk rupani unang maju na pala takas nasida mang na bapa martinodohon sian halakin na marungat tubu maju di huta rupani mungkin pada saat idang adong naolo nasiap manjabui pada saat ulauni iya jadi ido asa songon nakaning na ceritaon nyala amang kronologis na memang mungkin alani situasi kondisi si kondetong abain jadi asa lebih ukatok mang na usimpel ba songon may bahan model na ba mau tidak mau ba ido asa pinjam alaman din na alana ita kan pengertian ni pinjamon mungkin orang kata bodoh songon arti ni pinjam adi no lain ya iya mungkin ima memang songon aku menanggapi alana bolo gebe na menjabu yan nandong at tubuna tong do adong akahata naulinda dengan jala adong don non tusi etong na makana membuat simpel na dotong benar gebe dibayan di sini cuma nata bahas naking benar gebe sahat tu siak sahat tu STM mulu beda lu ti mana buat tu hutani amang udah namang namak tuana mulu jauh hari sebelum di pabotohon tu serikat dang mandigor di jalo habis minggu nai nama mang na 2 minggu nai nama asa buanon na buru
dang terjalo STM kan itu sih dia tanaking nalao tulisan awal kan udah kon alani situasi alani sikon makanya kayak bedi sih nah membuat simpel nado nah membuat ringan nado molo tong do dipinjam alamani songoni nah membuat lebih ringan dot tong. Iya, setiap maju amang. Jadi naking au kan hol membuat istilah itu. Alana mau perjalanan di mana sebelum mengudi pe au do makata itu bapak udah langsung ada di juluk don. Marangki mi betul ngala. Tapi malaman no amang menalu. Ido na alana sono tikki martele poppe au tuh udah nanti di kalang. Alai mana kasih suku-suku mulu mengudi itu dia do. Alana kan mulai tamat di mana SMA baru tuh Bandung di Judoni baru kan itu. Ibu hari mau sono bangin nak maka time itu babu deh nih bamu debu ya tong bau nang pala tu sobe ala nang nita de colma bamu debu itu tani tulang muina medok di jauh ni anak amang dang kurang pas apa dongan di mana katong gunungan periben di mana deh dang kadung kan itu diskusi nak kong dah buat di si jangan ada ipat orang ala amang royal sinaga padohani do ala holani do pihak ubigi songoni nama mijam alama mahami raja naminin na mengudah tong gomarpun sebenarnya mulut kini mungkin bayon iban di menurut tahu dah mulai geleng mana satu nama kurang dak palah ya harus diajak dia bunyi bapak udah nani sidik kalangon di songona hira nama nolak nih kuma ibadah makata itu kini kan nih gak itu apa kan masuk di mana yang di dua hot datang mulu buih kan di dua hot sidik kalang mah tersoni do pero bapak udah nih padang hira nah orang padohan nih halus tuh memang dan mulu boyat tongin na ali baru makata binoto so dia na roha kan jala au mo boni mana mula tu hutan la amang tikini tapi makata ma makata ma di sido marbun na di sini tikini atau lema inna dielek ma bagai bedi poguni alaman ni hula ma iban alai warna iban ro nak ngaho la padohani do alai do pihia hubigi na memijam alama magwarna na mangulahu batong lo marbus sudi agia na lucu na sono lokolo namang tahun 2010 itu mawe manguli batung tikosid do tang yang di jaloi mana di pasu-pasu di pergeleng betor di sinaro ngope bau murna sonana be menanja sak sonarik naga bina sedehia ni mana semata wayang no naga bisa produser bisa mana ai di kada do di dia tak kasih do jaloi mana pasu-pasu iku be itu ba aku lah di padohan nai rot tong ala laki aku bigi atau nama mijam malaman oleh saya di aku bigi benar patakas aku adong istilah songoni itu nah patakas yang lain lusi amang royal benak memang ibu pe orang kirana sopas orang begak padohan ini mijam alamanin nak kan itu nah ubu anakin yang gulau ni merdela dulinggan tahu tadi ya mai tahun 2010 itu dosa putih take Ido. Bang Bosonari, bau honok kutu kira nganu milioner mana? Bayi mah. Igor ditangiangi jalo iman. jadi bah menurut namburu host on dia tanggapan mo na namburu Oke, jadi mulai tema di Amang memberikan masukan dan tanggapan ya. Jadi tong molo konteks tu nama mijam halaman tong na boy husimpulo namang digunakan mon ketika lau mangulaun acara mengadakan acara pernikahan atau acara adat di salah satu tempat contoh nakaning si bawa do naing gabe tuan rumah cuman lokasinya mungkin di tempat ni si daboron di bain ma konteks di bain gabe mamijam halaman atau asa majalo hera tujuan untuk memberi hera kehormatan ma tu parhutai kan ale tak do untuk tanggung jawab sendiri tetak do di si bawah jadi dang mempengaruhi sebenarnya tu acara cuman di bain ma konteksnya di si sebagai pinjaman mamijam halaman asa herana hormat dotong bama pendatang kan amang na mamijam halaman di bae magwarna di si hata singkana gabe mamijam halaman baru dungi pe hubereng di sona kayak sangat bahas
anggoe tongdang mempengaruhi pengacara dang mempengaruhi acara nan lau tau lahonon. Jadi tetap do lau ni berjalan secara lancar, cuman sebagai hata namanya untuk pinjam halamanon. Asehera dong molo niat tusa namang untuk tujuannya untuk membentuk atau mengelian kehormatan ma si pendatang atau si laki-laki on tu napunasa huton na pemilik kampungon alana lau mengadahon acara di si. Hai teman-teman Elator Kotak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.